napakaganda kong maintindihan ng isang binata or isang dalaga yung mga realidad ng buhay bago nila suungin ang pag-aasawa. Isa sa mga ito ay yung tinatawag na paradox in marriage or yung self-contradicting statements. Dapat ho nating maintindihan na yung original intent ng Panginoon sa family, especially sa couple, is punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng yung kapayapaan inside out. Masayang pamilya, yun naman yung pinakamataas na dream na gusto ng isang tao na maabot. Pinakamataas na pangarap ng isang tao someday magkaroon ng pamilyang punong-puno ng pagmamahal at punong-puno ng kapayapaan, punong-puno ng matiwasay na buhay. Kahit kuman nga basaan dagitoy nga statement, the paradox in marriage or the self-contradicting statements, it might help us a lot, especially kadagiti ikarkararag, decide mo to settle down. This might help us. Iyan ay panakapinpintas pa, iyan ay journey tayo before the Lord. May isa is kunana, the greatest attraction and distraction in human life is marriage. Pangalawa, the most powerful and most beautiful danger in life is marriage. The greatest source of joy and frustration in life is marriage. The most precious dream you can have, but it's a nightmare overnight. And lastly, number 5, the greatest source of hope and fear is marriage. Adi kabuklan na dito dagitoy nga paradox, realidad nga mapaspasamak ito unod ti pamilya na mabalin nga nairbuhatan ket datayo nga awan pay ijay nga da plano na nga makiasawa ta na ipagtumet gamin iti Matthew 24 nga iti maud-uding aldaw ket tattan di maud-uding aldaw. Danto dagitoy panakiasawa pasat naman di amin di jay nyang the original intent of God iti marriage ket naragsak punong-puno ng pagmamahal adda iti talna kaayat iti uneg ti pamilya nga iliwan tayo kumadi jay nga everyday ngem adda dagitoy realidad nga mangyari nga kasapulan tayo nga maamuan before nga umunag tayo ijay tapno awan ko iti panagbabawi iti daddo magamin ko na dayta panag-asawa ag-asawa kan cards tapno masolbaron dayta problema mo dayta laang ti solusyon dayta laang ti hanmon nga nararamid tapno agbalin ka naragsak. Yung mga maawatan ti adu nga iti tao tapno agbalin nga naragsak iso na tibiyag, hanmat nga requirement iti asawa. Han nga masapol nga ag-asawa no agbalin nga naragsak. Aduda dagiti nag-asawa, aduda dagiti han nga nag-asawa, naragsak damot. Ngem aduda mo dagiti nag-asawa, amot nga imperno di sinirot da. So, kung kunanti sa unti apo, iti Matthew chapter 19, iti adang dagiti issue nga ipapanti marriage, iti divorce, anya bat ti aramiden tapno mas nasaysayaat ko maiti pagsimpaan ti biag. May isang saludsod ket kastoy, I say unto you, whoever ni Apo Jesus nang kunadoy, whosoever shall put away his wife, except it be for fornication, and shall marry another, committeth adultery. And whosoever marrieth her which is put away doth commit adultery. His disciples say unto him,
if the case of the man be so with his wife, it is not good to marry. Ano nga ron? Ibig sabihin, it's an option. Option ti tao, nga ag-asawa, han na ka nga, idurduron tapno agbalin ka nga naragsak, agdakan ka. Kayat mo nga ag-asawa. Lagi pan tayo, nga iti panagser, ijay nga relationship, no haan nga usto, haan nga nabantayan, haan nga di pa nakaawat tayo kat haan nga nai dait, haan nga nailinya, iyan na di prinsipyon ti Apo, baka agkibaltang di marriage life tayo. So imbis nga isu ti arapaap tayo nga kamayatan, dumadgaan ti na diskubrim di inasawa mo kat grabe bangongot mo't gayam. Imbis nga isu ti pakagapuanan iti ragsak namnama di pamilya, adu dagiti tawan da pagkat nga agawid kalpasan ti trabaho. Gamin iti balay DJ imbis nga pagapuanan iti ragsak, pagapuanan ti namnama, awan frustration mo't iti mangyari. Because haan nga usto iti pa nakaikabiti na idi mairubwat ti pamilya. Kanang runaan dita ket daytoy basta ag-asawa nga handa unay nga agam-am mo. Agin inayat da kano. Uri agin inayat ti maysa nga babae ken maysa nga lalaki. No handa unay nga agin inam mo. Kano kayo nga nagin inam mo? Mga 20 days kami nga agam-am mo. Makadomingo kami nga agam-am mo. Makabulan kami lang, kayo lang agam-am mo. Tapos nag-decide kayo nga ang asawa next month. Ado pa iti dapat nga maamuan. Ugali, lifestyle, kinita yung laang kat DJ Rick na. No DJ Rick na laang ti kinita. Uno dati kang kamaten yung ay sayang ni, matunaga kung di kalendaryo, makuntara na kung di trend, yung locomotive. No DJ laang tikit kitaan tayo, kamali, DJ sinurat tayo, ang tinag da gito'y nga observation nga mangyari na paspasamak kadagiti mo una nga nag-asawa nga tirigat na dito yan mumut nga maibabawian nagsapatakan before the Lord and before your parents, your friends nga till death do us part. For better and for worse tungkol na ijay. Pagkatapos after few months, after few years, babawi tayo ng awanan. Nagrigatan. Do adapay lang namnama nga ma-restore, adapay lang tinamnama nga maisimpa, may kabiti. Mas napinpintas, masakbay tayo nga suungan di jay. Adako man di dyan ay pan nakaawat tayo, nakaredy tayo umuna di jay nga rod. Kung in the book of Proverbs, chapter 24, verse 3, kunana, by wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge, its room are filled with rare and beautiful treasure. Ore balibalik tadan tayo ti Biblia. Handa nga, awan ti makita tayo nga bersikulo na kunana nga, basta agin inayat kayo, mayat iti balay, wano, sino di, i-establish yung irubat yung pamilya. Wala akong ganun. Awan ti kasjay, ti ibagbaganan ta, Proverbs 24 verse 3, by wisdom, a house is built. Haan nga love. Iti love is given daytan. Given dayta love. Dapat lang ada ti love. Iti unag ti relationship. Enya, no awan dayti Proverbs 24 verse 3 nga, by kunana nga, by wisdom, a house is built, sirip. And through understanding, it is established. Through knowledge, its room are filled with rare and beautiful treasure. Anya ba iti wisdom? Wisdom is application. Anya ti i-apply. DJ na amuan nga knowledge. Anya ti knowledge? Iso di information.
And understanding is comprehension or inuunawa or iniintindi or aw-awaten. Daytoy di kalo nga ingredient, pinaka main ingredient tapno iti pamilya ket mairbuat nga di foundation na natibker. Iso nga masapol aging innam mo am-amom ay ayatem talaga nga given data nga apay aram nga rod asawaam na mong ay ayaten ngam kitaman di ay ayaten no am-amom ya kasapulan tayo di jay ya. How can we apply things that we do not understand? And how can we understand things that we do not know? Grabe mat ang ti karigatan. Nga mabalin nga mapasamak ti maysa nga tao no desisyonan ti maysa nga tao. Ket di asawaem ti tao nga haan mo nga am mo. Ay ayatak nga rod, haan nga di ayat nga rod, tagi ayat given daytan. Gamnuhan mo nga am amure ka pa ata orayem di apag iso nga chimpo. Esba, di jay ti kong kunana nga kamayatan, nga maawatan, kuma iti may nga bababalo, no may nga babalasang bago nila suungin ang pag-aasawa. And so, this paradox in marriage nangyayari nga sa ating kapanahonan ngayon hangko mga agdisto kada tayo. God bless.